Yes. De nove bonam vesperum al civi. Buona vespera. Ege boneghe. Buona vespera. Mine scias, ciu feta estas ancora ci vespere con ni. Giuliano, ciuvi vidas lin. Li diris al di che eble, chie li estis ci vespere, ne estas connectado. Ciu vi vidas feta? Mi Ne, sentis mi al ne li. vidas, aspetta, ne. Ah, eble, nella villaggio in cui li estas ci vespere, ne estas connecto per interreto, compreneble. Istruisto Maurizio, Bedaurinde. istruisto Maurizio. La Stangiaudon Yes. è mia granda urbo. Yes. Ah, feta, oh yes. Ocasis festivalo nomita racontoi. Yes. Chiu parto prenis Valentina Vezzali. Al chiu Al parto chiu prenis. parto prenis Valentina Vezzali, sed mi ne scias kion ci diris char mi ne estis. Ciu vi conas Valentina Vezzali? Yes, mi conosci, compreneble. Vi devo sì. Che io in Iaro in Antaue, la regantoi della federazione della Itala Federazio de Schermo, volis helpi min per Valentina Vezzali. Char sci estis in tiu momento, sci estis rappresentanto della Itala, in la Itala Parlamento, sci estis deputatino. E kai sci pensis, li pensis che sci povus helpi min en la havo de nova locajo por fare schermo nel mia urbo. Do mi sci parolis cum mica e sci diris al mi che ci volus certe elpi ci volis certe elpi min char sci estis tre amichino de senatoristo de Itala Parlamento, chiu estis della regione de Chieti. Tiu ci senatoristo nomigis, mi memoria spone, mio opinia di Fabrizio io simila al tio. Chiu estis tre malamico della urbestro de mia urbo. Do mi diris al cine, estas pli bone che vi ne recomendas min al via amico, char la senatoristo estas malamico della urbestro de mia urbo. Do eble la urbestro de mia urbo neniam donos al mi la locon por fare schermo nel mio loco. Do tiu ci estis mia cono de Valentina Vezzali. Poste mi ne plu habis maniero por paroli cun sci, kai mi opinias che mi ne scias kion sci faras nu en tiu ci momento. Mi opinias che sci havas loco nella organizzaggio della Olimpiadoi, sed mi ne scias plu ol tio. Certe, sci estis granda atletino, sed kiel homo,
Eblene estas tiel granda kiel ŝi estis kiel atletino, compreneble. Ah, yes. La Buona schermo ci spero. estis la ci estis la play one. Yes. Buona spero in feta. Ciu feta estas kun ni ci vespere, ege bonege, fe feta kie vi estas? Aspetta, ci vi audas min. Mi pensas che malconnectas, feta. Ah, bedaurinde. Bedaurinde. Eble ci povas audi nin. Feta, ci è il buon vespero al vi. Mimosa, ci iam vi vidis feta la starfoglia. Mimosa. Yes. Yes. Bene, l'articolo per cui ci vespere devus fare commento estas Auschwitz Sarajevo historia parallelo. Ci vividis kai commentis kai resumis cin? Yes. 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 Bene. Kion vi opinias pri l'articolo? Ĉu vi comprenis ĝin? Ĉu vi povas fari al ni resumon kaj komento pri l'articolo? Mimosa, Giuliano, Denis, volu diri kion vi volas? Mi posso Piru commenti? Mimosa, Piru Dennis. Mimoso, Mimoso. Piru, Denis. Mimoso. Go, che Bene, Denis. e io vola sfari commento. Feta, ciuvi audas min? Ne. Ne, feta ne audas nin. Mi parolas? Ne. Eble, Saluto, eble. Maurizio. Ehi, buona spero. Tre agrable Salutis, vidi poi vidi. arrivo, si stringa il nodo. Nun vi audas vincere, mine successas vidi vidi. Eble por malbona connectado. Eble. Kiel vi jam diris al ni. Ciuvi, de feta, ciuvi audis che ni. Ci vesperes faros commenton pri l'articolo de Slavko Šantić Auschwitz Sarajevo historia parallelo kaj certe se vi povas helpi nin nella commento ni faras resumon kaj poste vi povas diri via opinion pri la articolo, comprenete. Bene, Dennis, ciu vi volas comenzi la resumon kaj la commento dell'articolo? Aspetta, aspetta, volas paroli, volus paroli. Yes, lì ne povas. Do, bon volu paroli vi. Estas Eble, pli chiam ci bone, povas. mi Li pensas povas. che estas pli bone malfermi la video. Sta. Sta, così devo dire, sta. No, mi commentas. En Yes. Europa, Saluto Maurizio. Saluto in fetta, saluto, saluto. Buon Arrivederci. vespero. Mi farò come pri l'articolo di Slavko Šantić, prenita della libro Spite al cielo, che vi sias. Bene. Denis, volu comenzi la commento che hai la resumo dell'articolo. Mi resumis. In Europa, fine de januaro 1995,
Estis prinotitai du eventui. En Pollando occasis ceremonioi. Ceremonia. Occase de quindec iarigio de liberigio de Auschwitz. Yes. En Sarajevo onni prinotis mil tagoin della siegio. Yes. Yes, yes. Sed mi ne comprenas la vorto kion scribas la verkisto cinichezzo mi ne comprenas kion signifas cinichezzo la historia cinichezzo. La cinichezzo estas in itala lingua estas il cinismo. Ne estas clara por mi cinichezzo. Boh. Eble demis mi sias che signifas cinismo. Ne sias. Mi ne sias. Cinismo estas vorto che diras che ogni vidas afero in sen sentoi. Estas morto por diri che mi vidas bonain au malbonain situazioin sen havi sentoi. Do. Danko. Tu mi comprenas tion? Yes. Kai posti la opinio della verkisto. La opinio della verkisto estas che la malbonfama nazisma concentreio de Auschwitz estis preskaŭ la sama che che la situazio en Sarajevo. C'era anche in Sarajevo estis malbona con centreio. C'era Sarajevo estis loco in chiu ne la loggianto in estis ne liberai. E ili ne provas foriri de la loco cae anche in tiu ci loco ili abis grandan dangeron, compreneble. Ciu loggianto de Sarajevo, in tiu caso, obus esti mortigita, same ol en Auschwitz, compreneble. Tiu ci estas la situazio. La opinio de la verkisto estas che anche in Sarajevo occasis situazio presca usimila alla situazione in cui estis la malliberuloi homoi chi estis in Auschwitz, comprenneble. Bene, che poste, Denis? Mi resumas che l'opinio della verkisto estas che fascismo ne estas venkita char post quindec jaroin Sarajevo farigis la plej granda concentrejo en la mondo. Yes, tiu ci estas la mensies tiu ci estas la opinio de la verkisto. Certe li parolas pri la simila opinio kiu estis comuna opinio en tiui jaroi, en tiui momentoi. Sed mi ne scias ancaŭ li opinias la opinias same. Sed certe li diras al ni che en tiui ci tagoi ciui pensis che il Sarajevo estis
concentreio same o l'Auschwitz. Esta si interessa por mi che l'aver chiesto nenun rentiucci articolo sed anche o enalia gli articoli usas la vorton fascismo cioè visias fascismo estis politica sistema chiu casis nur en Italio. Fascismo estas certe autoritata sistema por ministrari la stato se fascismo estis nur in Italio alie habigi havas kai habis alia in nomo sed la verkisto usas la vorton fascismo por diri che anche in Serbio estis cultura opinio politica opinio chio estis la sama o la politica opinio chio estis in Italia e la dude chiaro i in chio la politica partio fascista regis la chion via opinia spritio l'avorto fascismo estas nur itala fascismo casis nur in Italio sed en la mondo oni usas tiun vorton por diri politica situazio politica autoritata situazio oni ciam usas l'avorton fascismo. Bedaurinde ni faris lerneion ni faris instruon alla lia i popoloi chiam ili vola susi la saman per fortan sistemon e la regado della civiltà. Che ho mia opinia su tio. E comprenebre vi Denis se anche un Giuliano che anche un estas. E gi estas sias come dire. Tu mi comprendi che non mi diri se... Yes, mi ne povas diri che non mi pensas. E che non mi pensas per la facto che in la tutta mondo ogni usas fascismo por diri ma autoritata sistema por regi la civiltà. Si grandigis in alia lando fascismo vi volas dire disvastigis in la tutta mondo la porto yes disvastigis. Pardon, disvastigis e la tutto mondo la porto, yes. Ni faris vorton, che faris sistemon, yes. Io ogni usis e la tutta mondo. O eble ni estas istruistoi anche u por malbonai aferoi, preneble.
Dimosa, Giuliano, ci vi consenta con me pritio? Yes, mi pensas che fascismo kai nazismo estas periodo de periodo de perforto. Eble la verchisto usis la vorton, yes, usis la vorton fascismo kai nazismo per la perforto. Sed mi vidas che line usis la vorton nazismo, usis la vorton fascismo. Do eble la vorto estas pli conata in la tuta mondo pli ol nazismo. Ciar nazismo estis estis situazio che estis en Germanujo. Ne estis en Italujo. In Italujo estis fascismo. En Germanujo estis nazismo. Sed oni usas fascismo por diri egalan situazion. Do eble, in tiu ci caso, ni estas plei bonai istruistoi. Che vi pensas pri tio? Eble char fascismo nascigis pli frue. Antaue, yes. Antaue, yeah. Yes, compreneble. Giuliano, che vi opinias prinia eblezzo de antauigi la situazioni. Mi ne scias, eble Italio estas bona nazio per la verchisto. yes. Chiam mi conis feta, mi faris viaggio tra la Jugoslavia in 1975 la stato de chi ogni estas Serbio, Croatio, Slovenio kai Bosnio nomigis Jugoslavio. Kai mi kai mi amico Sergio chi un feta bone conas fermigis por passi la nocton en urbo kiu estas Niš en Serbio. Kai kiam ni estis ni dormis en la publica giardeno della urbo, ĉar ni ne havis manieron por dormi alie. Kai dum la nocto venis iui knaboi de Niš por demandi al ni pri Mussolini. Kai ni diris al ili che ni ne conis Mussolini, cioè li mortis multe iaroin antau che ni nascigis. Sed mi vidis che in Jugoslavio la Italoi estis memoritai por la milito kiun ni faris in Jugoslavio dum la dua monda milito. Compreneble vidis tion surprise, sed mi povas diri che la verkisto eble usas la vorton fascismo por char ili memoras la militon che un Italio faris dum la dua monda milito en Jugoslavio. Bedaurinde por mi
mi ne sis mica e Sergio ne sis che on diri alla serba i caboi che lì mi esti scraboi anche ni avis dude chiaro i kai la una i homo i che venis paroli con ni avis pliol mal pri la samanagion kai kai mi vidas che ni estas fama in Jugoslavio e anche ebre anche in Bosnio per la pasinta ministraro chi u estis en la jaroi de 1922 e la gis 1945 in Italia, comprenebile. Pardonu min, Maurizio. Bene. Feta, ciu vi audas nin? Ne. Ni bedauras che Feta ne audas nin, yes. Eble li audas, se eble li ne povas paroli, char ni audas lin nu foie. Audi lin. Ecco, ne estas malfacile con. Yes, ma se li diri che ci vespe cosa volta origi con che l'articolo dell'articolo yes moro che l'accento ci ha mestas la antaulasta silabo. Yes. Multa e rappresentanto de Europa e Urboi iris al Sarajevo o case della festo della memor festo della Miltago e della Siegio kai yeah. Vidis la resulton della agoi de nova fascismo. Yes. Kiu defias la principo in can valoro in deliberezzo. Yes. L'autoro demandas ciu citiu valoro i cai principo estos piel premita i can cai entombita i porcia. Yes. Bene, Giuliano, ci vuole fare la finon della resumon dell'articolo? La stamparto? Yes. Malgrado ciò, Sarajevo spirito della resisto nella zigas gi daure vivas antau la mondo chi observas gi antragedion sen fari ion ain. Yes. Tamen estas signoi che universalai principoi de moralo cae iustezo ancora vivas. Yes. Do Sarajevo povus esti exemplo por civi homoi cae eble, almeno en Sarajevo, la fascismo estos vincida. Ege boneghe, ci mi volas fari rapidan resumo della malgranda scrivo e la fine dell'articolo, pi la novajo i kiu io casis en 1995. Yes.
Pliol ducent urbestroi cae representantoi de urboi de tuta mondo cestis manifestation miltagui della resisto al siegio. Yes. Ili acceptis proclamuin subditolo vivon en Sarajevo por estontezo della mondo. Yes. Sarajevo estas simbolo kaj fama urbo en tuta mondo pro specifa vivi maniero en diverseco kaj toleremo. Yes. La siegio celas detrui sian vid modelon. Celas. Celas detrui Celas. sian vid modelon. Yes. Estas corrette? Cioè, estas corrette? Yes. Corretta. Correcta. Vai. La proclamo concludis che estontezo della mondo dependas de estontezo de Sarajevo. Yes, Se c'è mine la accordas con l'aver chiesto. Yes, beh, vi devas consideri che la tiu ci estas la opinio de homo kiu estis en Sarajevo en tiu momento, kaj certe li sentis la situacion tre proxime, kaj compreneble tre proxime oni parolas con granda sento. Preneble. Yes, Poste la urbestro invitis ciuin homoin organizi cae defendi bona in principoin che Sarajeva civitanoi defendas iam dum iarcentoi. che poste la last articolo la lasta la lasta novajo. E in tutta posnio casis pri festado de Ramadano dum la naua monato de Islama calendaro. Yes. Bene, mi corre anche a Svin per la. Feta sendis al mi messaggio per telegramo, chiu mine successis leghi, cioè mine sias che vidi varia in situazioni nella telefono. Ebbene, mi leggo gin poste, che mi dirò salvicchion, feta di risalmi. Se mi volus paroli con vi Giuliano, pri la via ideo, chiù vi diris al mi, por fari interretan connecton con ciui por paroli della gravezzo de paroli esperante por ni ciui. Chiam li vi volas che ni faros interretan connecton con la aliai samideanoi por paroli de Esperanto kai instruo de Esperanto en lerneioi kiel vi diris al mi chiamni parolis pune. Lastatempe. Por mi estas bone ancau proximam semainon. Chiam, vi devas dire al mi chiam, cioè mi devas sì, chiam mi provas connecti, che i paroli prigi. Mi preferas mercredon. Ciu esta sempre paroli mercrede al ciui. Proximam Ne semainon mercrede ne estas. mercredon. Ciu vi opinias che mercrede proxime estos eble paro fari interreta connecton con ciui la samideanoi della de IAM. Yes, per Pardon. me sta sbone. Maurizio, mi pensa che volas dire interreta connecto con
Mardo o Jaudo? Ah, Un ciwi. no, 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 mi ne comprenis. Tu mi di povas renkontiĝi che anni volas. Mi volsi de vi la via ideon, vi diris al mi via ideon, paroli pri Esperanto al ciui, ne nur al ni. Yes, proximan dimanĉon mi parolas kun Barbara Banco kaj Monica Donda por accordas pri accordas pri tio. Buone, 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 buone. Dovi comunico sali. Yes, Mia proximan opinione è che semajnon. la connectado estas sia la fino. Chiam da tempo ni avas ancora u Due Giuliano. minuti, 2 minuti. Yes. Buone. Buone, do Giuliano vi Vi conigos al mi che vi organizis che mi attendas vian comunicadon e che mi volas usi la tempon por saluti vin che anche por saluti feta se li audas mi devas vidi la messaggio. Cioè, mi ne successis vidin che li diris al mi, che mi opinias che proxime ni povas avi anche profeta por paroli con li della proxima articolo, chiun mi vi sendo salvi, chielebe play baldo, perché char vi necessas. Leghi che cioè, mi se stessa avi tempo por leghi che traduchi che resumi che commentici. Buona Pardon. vespera a tutti. Buona Mi vespera a tutti. Giuliano, mi registris la duan parton nel mio computilo, char vi estas extere antaŭe. Yes, perché mi Mi avas sentas malbonan connettado, ci vesperi. nella gruppo Telegram. Yes, Bene. bene. Buona Buone, buona vespera. vespera. Buona vespera. Buona vespera. Buona vespera. Ciao. Ciao.